Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqa wa a'an wa huwal musta'anu 'alaihi tuklan. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, manba'il ulumi wal irfan, wa ala alihi wa sahbihi alladzina saru ala nahjihi fi nasyril ilmi fi kulli zaman wa makan, wa ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah, wa la yarhaqu wujuhahum qatarun wa la dhillah, ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para dane kiai, dane asatid, dane tokoh masyarakat, tokoh pemuda, jamaah laki, jamaah bini, Musala Cahyal Iman, Kampung Tiulekong, Kelurahan Perapen. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican selalu dalam keadaan sehat wal afiah, tican umur haq belo lantang barakah, tican wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, haq pertame silaq yat bareng-bareng sareng-sareng syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun suasana ujan baruq niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami hadir semangkinan niki leq majelis ilmu. Tesebut dalam riwayat di antare haq tesunahan, lamun entun ujan, pas niat entun ujan nike tesunahan, bace kalimat mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Mutirna, alhamdulillah, tempet tunat ujan siq Deside Allah, bifadlillah, dengan anugerah Deside Allah, wa rahmatih, dengan sebab rahmatan Deside Allah. Bahkan basen ulama, sebagian ulama bebase, lamun berujan bace doe niki, ndeq tiaq tedait isiq penyakit selmu. Ya, basen sebagian ulama, lamun bace kalimat haq teperentah isiq Nabi niki. Haq kedue, lamun guntur, lamun genter. Niki basen para alim ulama dalam kitab-kitab tafsir, tesunahat bace, "Allahumma la taqtulna bi ghadabika wa la tuhlikna bi'adzabika wa afina qabla dzalik." Nah, niki termasuk Nabi doe haq tesunahat lamun dengah guntur, lamun dengah genter. Napi artin doe niki sami jamaah? Allahumma, ya Allah, la taqtulna. Tunas dendeq mateq kami, dendeq mateq ite pade, ya Allah. Dendeq mateq ite pade, bi ghadabika, kawih kemarahan Pelungguh. Wala tuhlikna, dendeq mateq, dendeq hancuran kami, bi'adzabika, kawih azab pelungguh. Wa afina qabla dzalik, tunas adit selamet. Kembeq Nabi menyunahkan doa niki sami jamaah lamun araq guntur, lamun araq genteng? Basen sebagian ulama, umat-umat laeq sebagian niki teazab isiq suare. Teazab isiq suare genter, teazab isiq suare guntur. Di antare sai nike umat Nabi Hud alaihissalam, kaum Ad. Nabi Hud niki salah sopoq keturunan Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh niki bedoe telu keturunan. Hak pertame Syam, hak kedue Ham, hak ketelun Yafis. Nah, lamun Syam niki akhir menurunkan dengan Arab niki. Niki Syam. Lamun Ham menurunkan dengan Afrika niki, bereng-bereng niki. Lamun Yafis menurunkan dengan Eropa niki, dengan Rusia, Amerika, putih-putih niki, bule-bule niki. Nah, lamun Indonesia jaq percampuran, ndeqen putih, ndeqen bereng, coklat. Niki jaq persilangan. Persilangan hak telu baruq niki. Nah, di antare keturunan Syam niki Nabi Hud alaihissalam kance kaum Ad. Kembeq teazab kaum Ad niki sami jamaah? Basen sebagian ulama tafsir, kaum Ad niki kaum hak pertame kali sembah berhale. Kaum Nabi Hud, Nabi Nuh, zaman Nabi Nuh nenten man araq dengan sembah berhale. Pas Nabi Nuh wafat, kemudian Ham, Syam, Yafis wafat, kemudian kaum Ad. Awal-awalan kaum Ad niki masih araq dengan-dengan soleh sopoq due. Setelah wafat dengan soleh eleq kalangan kaum Ad niki, dateng setan ojok kaum Ad. Fa auha ilaihim asy-syaitan. Mun bisiki kaum Ad niki siq setan, "Eh, kaum Ad, mangkin wah bih mate dengan-dengan soleh niki. Aninsibu ansaba, silaq piaqan kembeq patung dengan-dengan soleh niki. Adim tetep enget ojok dengan-dengan soleh. Piaqan patung dengan-dengan soleh nike, adeq tetep ikuti jejak lemaq, adeq ndeq lupaq ajaran." Ie nyen setan ojok kaum Ad. Onggih kenaq niki jaq bagus usulan. Akhir mun piaq patung-patung dengan soleh niki. Wasammau bi asmaihim, mun paran patung nike mun piaqan aran sesuai kance dengan aran dengan-dengan soleh niki. Nah, setelah mati dengan hak piaq patung nike, bije jarin hak masih-masih koceq lah ie bajang mangkin. Mun paran ie mun sembah isiq papuq baloq laeq. Mun paran ie mun sembah isiq ibu bapaq laeq hak piaq patung. Padahal ibu bapaq laeq piaq patung sekedar untuk mengingat dengan-dengan soleh niki. Laguq pas bije jarin hak masih koceq bajang, mun paran ie mun sembah isiq papuq baloq bapaq ibu. Oh ie wah mun sembah ie mayat sembah. Akhir tesembah patung-patung dengan soleh niki siq kaum Ad. Teutus Nabi Hud alaihissalam. Menon tutus Nabi Hud alaihissalam, ndeq naraq mele nyad, ndeq naraq mele percaye. Akhir teuji isiq kemarau panjang. Menon kemarau setahun 2 tahun, tibe-tibe araq awan. Falamma ra'auhu 'aridan mustaqbila audiyatihim. Araq awan, mun paran awan niki yaq jauq ujan. Wah kumpul, wah seneng, wah cemoh. Laguq menon entun awan niki, sugul suare hak meno kebeleq jauq angin puting beliung. Sehingge tesembih siq angin puting beliung, hak teawali siq suare hak meno kebeleq. Nah, niki di antara umat haq temate, haq teazab isiq suwarge. Sai di antara nendah umat haq temate isiq suaren genter, suaren guntur? Kaum Nabi Syuaib alaihissalam. Sai kaum Nabi Syuaib alaihissalam? Kaum Madyan. Wa ila Madyana akhahum Syuaibah. Napi kesalahan dengan-dengan Madyan niki? Pertama, dengan-dengan Madyan niki mun sembah berhala. Napi jari berhala? Kayu. Araq bunut beleq tesebut bunut nike Aikah. Ye aran kayu haq mun sembah. Sehingga dengan-dengan Madyan niki tesebut leq dalem Al-Quran Ashabul Aikah. Dengan-dengan haq sembah pohon aikah, lulun aikah. Niki kesalahan pertama. Kesalahan kedua, bahasa dalam kitab tafsir, dengan-dengan Madyan niki nuq curang cara bedagang. Nah, lamun nie meli melen tepelebih. Laguq lamun nie bejual mun pekurang. Nah, ye cara bedagang niki. Timbangan nike mun permainan. Lamun giliran nie yang meli jaq mun harus tepelebih. Laguq lamun nie bejual mun pekurang. Nah, niki dengan Madyan. Terus haq ketelun, napi kesalahan, napi dose dengan Madyan niki? Mun bait napi, mun bait pajak secara zalim 10% ojok masyarakat. Penguasa-penguasa niki harus membayar pajak. Pajak bangunan, pajak, laguq ndeq kembalian manfaat malik ojok masyarakat, sekedar bait doang. Engkaken mesaq isiq pemerintah waktu niki. Nah, beda maraq mangkin. Mangkin kanggo pajak kembeqn, sengaq ie manfaat maslahat ojok tiang pelungguh sami, ie siq tepiaq rurung, ie siq napi aran niki tekerisaqan listrik trotoar. Niki ye kanggo. Laguq lamun laeq dengan-dengan Madyan niki sekedar tebait 10% jadi hasil pertanian, hasil perdagangan. Laguq ndeq tekembalian ojok masyarakat. Akhir dateng Nabi Syuaib alaihissalam berdakwah. Napi basen Nabi Syuaib, "Eh, kaum tiang, silaq dendeq curang tam bedagang, silaq sembah Deside Allah, ucap la ilaha illallah. Pemerintah dendeq zalim ojok masyarakat." Ye jari isin dakwahan sai Nabi Syuaib alaihissalam. Laguq nenten araq dengan bedengah. Sekediq dengan bedengah, dengan jeleng doang milu, dengan haq lemah doang ye mele dengahan Nabi Syuaib alaihissalam. Akhir teperenget isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekiriman angin haq meno kepanas. 7 jelo, 7 malem, angin meno kepanas. Matahari meno kepanas, angin meno kepanas. Wabih pade lekaq kelambin isiq tekus. Pas jelo kebaluq, tibe-tibe araq awan. Meno naraq awan, terus araq suare haq meno kebeleq, suare genter. Suare genter mu malik teromboq isiq napi aran niki gempa bumi. Meno gempa, suare genter sehingge bih selapuqan dengan-dengan Madyan. Nah, sehingge tesunahat bace baruq niki, "Allahumma la taqtulna bi ghadabika wa la tuhlikna bi adzabika." Terus, "Wa'afina qabla dzalik." Adit ndeq teazab, adit ndeq mate siq guntur genter. Wi araq niki jelo napi cerite niki mate siq genter. Niki tiang pelungguh sami mangkin bedoe doe niki nggih ayat amalan. Kemudian sami jamaah yang tiang muliakan, tentu yat syukur endah, alhamdulillah entun ujan maraq baruq nike. Kemudian yat syukur tiang pelungguh sami semangkinan niki hadir leq majelis taklim. Berembe care syukur sami jamaah yang tiang muliakan? Base dalam riwayat-riwayat, riwayatan isiq ulama hadis, isiq para alim ulama, Lamun mele syukur, basen Kanjeng Nabi, "Man nadhara fid dunya ila man huwa dunah." Lamun urusan dunia, yat serminan, yat serioq dengan araq iliq bawaq. "Wa man nadhara fil akhirah ila man fawqah." Laguq lamun urusan akhirat, yat serminan dengan araq iliq atas. Lamun ie entan bersikap dalem irup niki, basen Kanjeng Nabi, "Katabahullahu syakiran sabira." Yat tetitung isiq Deside Allah, yat tecatet, tetulis isiq Deside Allah dengan haq sabar, dengan haq syukur. Urusan dunia serminan dengan haq lebih bawaq iliq tiang pelungguh sami, dengan haq lebih kurang penghasilan pengirup, dengan haq lebih menderite irup, ie yat serminan dalem urusan dunia. Laguq lamun urusan akhirat, dendeq serminan dengan haq bawaq, tambah males setelah, wah, nie doang din wah hadir majelis ta'lim, apalagi tiang. Nie doang din wah taek masjid, lamun taek masjid sekali mbeh, apalagi tiang. Nah, niki lamun serminan dengan haq iliq bawaq urusan akhir, serminan haq lebih atas. Oh, niki istiqomah. Lumbar ojok masjid lime waktu, oh, tiang jaq mane-mane due telu kali lah sejelo. Oh, ni istiqomah puase. Lamun serminan urusan akhirat maraq nike, baruq tiang tetulis dengan haq sabar, dengan haq syukur. Diliq balik kan, basen Kanjeng Nabi, "Wa man nadhara fid dunya ila man huwa fawqah." Lamun serminan urusan dunia ojok dengan haq lebih iliq tiang pelungguh sami, lebih sugih, lebih sehat, lebih gagah, lebih enges dalem urusan dunia, haq lebih-lebih met serminan. Laguq lamun urusan akhirat, haq kurang-kurang met serminan. Lam yaktubhullah syakiran sabira, ndeq tiaq tecatet dengan haq syukur, ndeq tiaq tecatet dengan haq sabar. Nah, niki resep iliq yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sehingga Imam Ghazali bebase, sewaktu-waktu silaq lumbar ojok rumah sakit, dakaq antare keluarge sakit, adit serminan, adit rasaqan berembe nikmat, aran nikmat sehat. Lumbar ojok penjare, adit ndeq serah dikit laguq niki jaq. Serminan dengan tetep penjara niki. Berembe kenikmatan aran bebas niki. Serminan basen Imam Ghazali masih ojok kubur, berembe kemeletan dengan haq mate niki irup walaupun hanya sejelo ya ucap subhanallah, ya taat ojok Deside Allah. Nah, sehingga tiang pelungguh sami syukur. Nah, niki care Imam Ghazali, basen beliau care syukur. Laguq ampure Tuan Guru, misal base mangkin. Tiang niki taat beribadah, bilang pengajian laeq lumbar, bilang waktu tiang taek ojok masjid, laguq siq penoq cobaan irup niki, menok sakit, bijek malik, telamper, macem cobaan niki berembe niki. Mu araq tetangge nike bahkan ndeqen beriman, misal base. Araq dengan nike ndeqen beriman, laguq kembeqen kesehat, kembeqen kelancar rizki, kembeqen kesolah bije jarin, kepenter-penter, nu matiq-matiq bije jarin. Niki masih sampun teaduan laeq isiq sopoq nabi. Sehingga dalam kitab niki Imam Ghazali bebase laeq, "Syaka nabiyyun minal anbiya alaihi salam." Araq sopoq nabi leq kalangan Bani Israil mengadu ila Rabbi, ojok Deside Allah. Ie lain curhat, ie lain mengadu, ie lain beketuan. Napi basen mengadu, napi basen beketuan nabi niki, "Ya Rabbi, eh Tuhan kaji. Al abdul mu'min, panjak haq beriman nike, yuti'uka, taat ojok Pelungguh. Napi-napi perentah Pelungguh, lapuqan mun gaweq. Wa yajtanibu ma'asika, maksiat-maksiat mun hindari, ndeq langgar, ndeq terjang. Tuzawwi anhud dunya, laguq kembeqen haq jeleng merengkeng lalo. Ndeq naraq ruen dunie nike. Meno lalo bedagang tetipu. Meno lalo bedagang ndeq tetipu, masih daraq batin senyolet-nyolet. Padahal bilang malem baca Waqiah, misalnya niki. Wa tu'ridu lahul bala, bahkan dunie nenten naraq, enggaqan puruq tetuji isiq musibah-musibah. Wa yakunul abdul kafir, laguq araq panjak maq kafir nike hande beriman ojok pelungguh. La yuti'uka, ndeqn wah taat ojok pelungguh. Wa yajtari'u alaika, bahkan bani ojok pelungguh. Wa ala ma'asika, macem gawean, judi, judol, pinjol, macem araq. Lapuqan mun gaweq laguq kembeqn kesehatan, rizkin, macem rue, bije jarin cerdas-cerdas. Napi hikmah niki, ya Allah? Ye basen Nabi niki matur ojok Deside Allah. Fa auhallahu ta'ala ilaih. Tewahyuan terus Nabi niki siq Deside Allah, tepentun wahyu, tejawab. Innal ibada li, Nabi, haq kafir, haq beriman nike selapuqan panjak tiang. Wal bala'a li, selapuq musibah-musibah nike masih tiang ngipiq. Wa kullun yusabbihu bihamdi, selapuqan makhluk eleq baun dunie niki bertasbih ojok tiang. Manuk bertasbih. Terutama pas jam 3 nike nyeken tasbih, nyeket teduh, doq isiq manuk sampi masih pasan. Berunie anapi anu sampi niki. Nah, niki masih nyeken bertasbih, bembeq masih niki nyeken bertasbih dakaq ribut-ribut. Wa kullun yusabbihu bihamdi, selapuqan bertasbih ojok tiang. Bahkan basen Sayyidina Hasan Ibnul Hasan Al Basri, kelambi masih baru nike ye bertasbih. Nah, kelambi lamun masih baru, laguq lamun wah lotohan, jangan bertasbih basen beliau. Masih baru nike jaq ken bertasbih. Fayakunu kaffa wa kullun yusabbihu bihamdi. Fayakunul mu'min alaihi minadz-dzunub hikmah, Nabi, basen Deside Allah. Dengan beriman nike bedoe dose. Fa uzawwi anhud dunya, sehingge muk jauhan dunie leq kehidupan, ndeq kebengen dunie, jeleng merengkeng. Wa u'ridu lahul bala, macem tekebengen balaq musibah. Fayakunu kaffaratan li dzunubih, adin balaq-balaq nike, adin musibah-musibah nike, haq ndeq kebengen dunie nike, ye jari kaparoh dose salaq. Ye jari penyuci dose salaq. Ye sin tesucian dose salaq. Hatta yalqani fa ajzihi bihasanatih, sehingge lemaq lamun bedait kance tiang sampun bersih panjak nike leq dose salaq, tinggal kiaq bales kebaikan-kebaikan doang. Aran dunie niki sami jamaah ndeq lah, 60, 70. Maka lamun tebe musibah, lamun ndeq lancar rezeki, jaq sabar. Niki wah paling solah. Nyengket tesucian isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dose salaq. Adit bedait kance Deside Allah betul-betul bersih leq dose, sehingge tinggal tiaq tebales kebaikan-kebaikan doang. Sebalik dengan kafir. Manik Deside Allah, wahyu Deside Allah ojok Nabi niki. Wa yakunul kafir lahul hasanat. Sedangkan dengan-dengan kafir nike bedoen kebaikan-kebaikan masih. Besedekah leq baun dunie dakaqan kafir. Bagus akhlak masih kadang-kadang dakaqan kafir. Macem ruen kebaikan masih dakaqan kafir. Fa ubsitu lahu fir rizqi, sebagai balasan kebaikan leq baun dunie dengan kafir niki, leq dunie tan tebales. Napi sin tebales? Tebeng rezeki haq melimpah ruah, tebeng kesehatan haq maiq haq solah, tebeng bije jari haq cerdas, haq penter-penter. Ye jari kebaikan dengan kafir leq baun dunie. Hatta yalqani, sehingge lemaq lamun bedait kance tiang wah bih kebaikan-kebaikan nike wah taq bales leq baun dunie lamun dengan kafir. فأجزيه بحسناتي في الدنيا حتى يلقاني فأجزيه بسيئاته, sehingga lemaq tinggal tiang balas keburukan-keburukan, sehingga lemaq tinggal tiang balas kekafiran. Niki hikmah basen Imam Ghazali berdasarkan riwayat niki. Kembeqan kadang-kadang tiang pelungguh sami hal lebih taat malah lebih penoq musibah. Kembeqan dengan hal ndeq taat malah kemokoh-mokoh mendel-bendel. Niki ya hikmah tesebutan siq Imam Ghazali dalam riwayat. Nggih, sami jamaah yang tiang muliakan. Hal kedua, tentu selawat serta salam silaq yang bareng-bareng sareng-sareng haturkan nuju yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat dalam kitab Jala'ul Afham, Nabi bebase, "زينوا مجالسكم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم." زينوا, pada hiasi pelungguh sami, hiasi مجالسكم, majlis-majlis tiang pelungguh sami, napi siq hiasi majlis nike, بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Adin sire solah, adin sire berkah, adin sire teterima isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jari perhiasan. Perhiasan majlis solawat ojok Kanjeng, sehingga baru sampun tetiring baca solawat Imam Al-Juwaini. Nah, Imam Al-Juwaini niki guru ni si Imam Ghazali. Imam Juwaini niki ye pe murid niki pe karangan kitab Hamud baca niki. Tejuluk Imamul Haramain, Imam Juwaini niki. Pasengan aslin Abdul Malik, bapaq niki ulama, an bije masih ulama, termasuk guru Imam Ghazali paling alim, termasuk guru Imam Ghazali paling penter, Imam Juwaini, tejuluk Imamul Haramain. Napi garan Imamul Haramain nike? Imam due tanaq haram. Tanaq suci Mekah, tanaq haram Mekah kance tanaq haram Madinah. Kembeqn tejuluk maraq nike tecerita dalam riwayat-riwayat sejarah. Abdul Malik Al-Juwaini niki, Imam Juwaini niki asli dengan Baghdad, dengan Irak. Pas niki Irak terserang isiq dengan Syiah. Dengan haq anggap Sayyidina Ali niki Tuhan. Dengan haq anggap selapuq sahabat setelah wafat Kanjeng Nabi bih pada kafir, kecuali Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, kecuali Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari, Abu Bakar, kafir uni dengan Syiah. Ia menguasai Irak waktu nike sehingga pelai. Pelai, nah, dia temate Imam Juwaini niki ojok Mekah. Akhir ngajahan leq Mekah, jari imam leq Mekah. Setelah nike pindah beberapa tahun ojok Madinah, ngajahan masih jari imam, sehingga tejuluk Imamul Haramain. Nah, niki solawat Imam Juwaini baru. Ye siq napi sebagai perhiasan majlis tiang pelungguh sami. Sami jamaah yang tiang muliakan, dalam kesempatan niki insyaallah ya bahas masalah keutamaan tiang pelungguh sami jaga sembahyang lima waktu. Dalam riwayat termasuk dalam kitab Irsyadul Ibad, muallif penyusun bebase, "من حافظ الصلاة," sai-sai jaga sembahyang lima waktu sejelo semalam, "أكرمه الله تعالى خمس خصال," yang tebeng lima kemuliaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun jaga sembahyang lima waktu sejelo semalam, yang tebeng lima kemuliaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi haq pertama, "يرفع عنه ضيق العيش," yang tetangkat, yang tepat telang kesempitan-kesempitan irup, kesempitan-kesempitan ate dengan nike siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kemuliaan pertama dengan haq jaga sembahyang. Ate niki betul-betul jari ate haq tenang. Ndeq susah barih ate niki. ndeqn yaq sedih, ndeqn yaq gundah gulana, lamun betul-betul jagaq sembahyang. Napi kenan jagaq sembahyang nike sami jamaah? Eleq mulai wudu nike leq perhatian. Napi syarat rukun wudu, napi haq batalan wudu, napi sunnah-sunnah wudu. Nah, niki jagaqan selapuqan. Niki bagian dari menjaga sembahyang. Setelah nike, setelah wudu, sembahyang nike berembe care sembahyang, rukun syarat sembahyang, napi haq temakruhan leq dalem sembahyang, terutame sembahyang berjamaah. Terus care berembe care berjamaah, be taoq berjamaah, paling solah leq masjid atau leq musholla, be taoq tekumandangan azan, be taoq araq dengan azan. Niki perhatian laguq, ie aran dengan haq jagaq sembahyang. Lamun jagaq sembahyang, yaq teangkat kesempitan-kesempitan irup betisiq Deside Allah. Cukup irup, ndeq yaq merase kurang, ndeq yaq merase sempit irup ate. Kembeq dengan niki merase kurang, sengaqan ate nike sempit. Lamun mele ndeq sempit ate, lumbar sembahyang. Gaweq haq aran sembahyang lime waktu sejelo semalam. Kembeq sembahyang niki padilah maraq nike kemuliaan, maraq nike keutamaan? Sengaqan sembahyang niki basen para ulama, afdhaluz zikri as-shalat. Seutame-utame zikir nike sembahyang. Kembeqin teparan maraq nike, kembeqin tesipati sembahyang nike seutame-utame zikir? Sengaqan sembahyang niki sampun mengumpulkan telu macem zikir, telu jenis zikir. Napi telu jenis zikir niki? Haq pertame zikir bil lisan. Zikir dengan ucapan, zikir dengan kalimat-kalimat. Sampun araq leq sembahyang. Leq dalem sembahyang, mut ucap napi, mut bace Al-Fatihah, niki zikir bil lisan. Leq dalem sembahyang, pas sujud, mut ucap tasbih, niki zikir bil lisan. Ucapan-ucapan, kalimat-kalimat leq dalem sembahyang niki termasuk zikir bil lisan. Leq dalem sembahyang masih tiang pelungguh sami. Jenis kedue zikir niki zikir bil arkan. Napi kenan zikir bil arkan niki? Zikir kawih anggote badan. Takbir angkat ime niki zikir, zikir kawih ime. Terus sujud niki zikir kawih napi badan masih. Terus napi iktidal, rukuk, selapuqan niki termasuk zikir bil arkan, zikir kawih anggote badan. Terus leq dalem sembahyang masih zikir bil qalbi, zikir kawih ate. Napi kenan leq dalem sembahyang niki zikir kawih ate? Berusahe khusyuk, berusahe konsentrasi, berusahe betul-betul merase teserminan isiq Deside Allah, niki tesebut aran zikir dengan ate. Lamun tuah telu, gaweq telu niki leq dalem sembahyang, berarti nyengket gaweq seutame-utame zikir. Lamun tuah gaweq seutame-utame zikir, baruq tiang mauq manik Deside Allah, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Lamun zikir ojok Deside Allah, yaq tenang ate. Lamun tenang ate, ndeq yaq merase sempit irup. Laguq lamun ndeq sembahyang, berembe-rembe ruen rizki, berembe-rembe ruen kepenoq kepeng, berembe-rembe ruen keenges bini, kegagah laki, kesehat bije, laguq lamun ndeq jagaq sembahyang jaq, yadhiqul aisyu, yaq betul-betul sempit irup tiang pelungguh sami. Nah, niki haq pertame. Haq kedue, sami jamaah, lamun tiang pelungguh sami jagaq sembahyang lime waktu nike, napi yaq mauq haq kedue nike? Yarfa'u anhu adzabal qabri. yen tetangkat, yen tepetelang azab kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tiaq teazab leq dalem kubur tiang pelungguh sami. Padahal base dalem riwayat Hani Maula Utsman. Hani niki budaqan isiq Sayyidina Utsman, laguq sampun merdekaan isiq Sayyidina Utsman, ie becerite. Napi basen bekas budaqan Utsman niki, Utsman bin Affan niki, becerite, "Kana Utsmanu idza waqafa 'alal qabri." Laeq Sayyidina Utsman lamun nganjeng ngadeg leq julun kubur, baka hatta tubulla lihyatuh, pasti niaq nangis tutuq balung sehingge basaq opeq. Napi aran niki basaq opeq? Baoq. Basaq opeq baoq Sayyidina Utsman. Isin nangis lamun setiap ngadeg leq julun kubur. Sehingge teketuan isiq murid Sayyidina Utsman niki, "Sayyidina Utsman, tadzkurul jannata wan nar. Pelungguh lamun becerite surge, lamun becerite nerake, la tabki, ndeq muah bai nangis. Lamun tecerite surge, lamun tecerite nerake, bahkan pelungguh sendiri becerite, lamun cerite surge, lamun cerite nerake, ndeq muah nangis. Laguq lamun giliran bedait kance kubur, lamun giliran pas becerite masalah kubur, pasti menangis." Ie kembeq bejaq? Ie ni teketuan Sayyidina Utsman isiq murid. Tejawab murid-murid niki, "Murid-murid, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang niki sampun dengah Yang Mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik." Ie gare-gare nangis manik ke Nabi niki. Nabi maniken, "Awwalu manazilil akhirah al-qabr." Kubur nike lawang pertame akhirat. Kubur nike persinggahan pertame akhirat. Ie jari lawang akhirat kubur nike. Sehingge fa in naja minhu fama aisara ba'dah. Lamun dengan nike selamet leq kubur, pasti-pasti setelah kubur nike urusan yang gampang. Urusan leq padang mahsyar yang gampang. Urusan pas tehisab yang gampang. Urusan pas ngelewati jembatan Sirat masih yang gampang. Lamun selamet leq kubur. Laguq sebalik, wa illam yanju anhu, lamun dengan nike ndeq selamet leq kubur, tesiksa leq kubur, fama ba'dahu asyadda minhu, setelah kubur niki lebih-lebih ndeq yaq selamet. Lebih-lebih yaq sulit lamun dengan nike kesulitan leq kubur, setelah kubur niki urusan lebih sulit. Sehingge ie ampoq nangis basen Sayyidina Utsman. Lamun surge nerake jaq gampang. Haq betul-betul taoq susah barih niki jaq kubur basen Sayyidina Utsman. Soal ie jari barometer, ie jari ukuran. Lamun selamet leq kubur, pasti yaq selamet tame surge. Laguq lamun ndeq selamet leq kubur, ndeq yaq selamet yaq tame surge. Ie gawe nangis lamun setiap tecerite kubur. Alamat mele selamet leq kubur, Nabi jagaq sembahyang lime waktu sejelo semalam. Bahkan dalam riwayat sami jamaah, dalam riwayat tesebutan dalam kitab Irsyadul Ibad, araq sopoq ulah dengan-dengan haq ndeq jagaq sembahyang. Ja'at syu'banu ila qabrih, yang dateng ulah ojok kubur dengan haq ndeq jagaq sembahyang. Yuqalu lahu Syuja'ul Aqra. Aran ulah niki Syuja'ul Aqra. Nah, ie aran ulah Syuja'ul Aqra. Syuja' niki artin pemberani, mutabah. Al-Aqra niki ampun artin botak. Ie asli secara bahasa. Berembe sipatan ulah Syuja'ul Aqra khusus untuk dengan haq ndeq jagaq sembahyang di dalam kubur niki. Tesebutan dalam riwayat nike, ainahu min nar. Mate niki tepiaq leq api nerake, leq api ndeq tepiaq. Lahu adlafun wa aqlamun, beduen kungkuq. Kungkuq niki min hadidin, leq besi, leq kungkuq. Mu berembe kebeleq ngungkuqn ulah nike, masirata yaumin, perjalanan sejelo. Sejelo ngelining leq Semarang, terus ngelining bae mbe engkah nike, ye wah kebelo kungkuq. Baruq kungkuq nike. Amun bilang waktu pasan magrib tepatok isiq kungkuq nike. Ni balasan pelungguh ndeq sembahyang. Bareh isaq malik yang tepatok isiq kungkuq maraq kebeleq sejelo perjalanan. Ni balasan ndeq runguq sembahyang isya. Terus maraq niki. Niki siq susah dengan haq ndeq jagaq napi sembahyang lemaq leq dalem kubur niki. Haq ketelu sami jamaah dengan haq jagaq sembahyang tesebutan dalem kitab Irsyadul Ibad nike, dengan haq jagaq sembahyang, yadkhulunal jannata bighairi hisab. Yang tame surge tanpa hisab. Niki haq paling keren, haq paling solah, tame surge tanpa hisab. Dengan susah barih leq padang mahsyar, pelondan, dengan susah barih leq mizan timbangan amal, dengan susah barih nie jaq selon tame surge, tedinde isiq malaikat, tedinde isiq sembahyang ojok dalem surge. Niki lamun jagaq sembahyang. Napi endah amalan alit tame surge tanpa hisab selain nike? Di antare basen Imam Qurtubi araq telu. Pertame, wa inna talibal ilmi, dengan haq genem tuntut ilmu. Maraq tiang pelungguh sami mangkin niki. Tepiaq majlis bilang selasu. Niki keutamaan yang terluar biasa. Ye jari sebab insya Allah tiang pelungguh sami yaq tame surge tanpa hisab. Sehingge dendeq bae pentelah aran majlis taklim maraq semangkinan niki. Haq kedue, napi amalan adin tiang pelungguh sami tetamaq ojok dalem surge tanpa hisab? Basen Imam Qurtubi, wal mar'ata al muti'ata li zaujiha, dengan nine haq taat ojok semame, bini haq taat ojok laki. Niki haq bini-bini niki. Nani jaq ye telon haq laki. Lamun taat haq bini ojok semame, nah, tejamin isiq Nabi ye tame surge tanpa hisab. Kemodok surge. Modok tersebut laguq nyanter berat. Kembeqn dengan haq taat ojok laki niki nyanter luar biase napi? Nyanter luar biase fadilah. Memang berat aran taat. Terus kembeqn dengan nine, napi sebab? Nah, dengan nine harus taat ojok semame. Niki jaq atelon haq bini mangkin. Nah, sehingga haq laki niki bedoen tanggung jawab haq luar biase. Bedoen kewajiban haq luar biase, Mas. Sehingge haq pun luar biase. Napi kewajiban tiang pelungguh sami sebagai laki? Dengan sebagai laki ini, kewajiban tiang pelungguh tesebutan di dalam Al-Quran, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna." Dengan mame, wa 'alal maulud, dengan mame bedoe kewajiban. Napi kewajiban haq pertame? Rizquhunna. Napi kenen rizquhunna nike? Napakoh. Basen Semarang jaq impan kaken sejelo-jelo nike. Ha, ye kenen rizquhunna, wajib dengan mame siapan nasi bini. Wajib dengan mame nike siapan kanduk kelaq haq yan kelor jelo niku untuk bini. Dengan mame wajib nike. Haq ngemi asli haq wajib dengan mame nike. Ha? Haq asli. Ha? Asli. Laguq niki amalan niki jaq ongkah mundang, le ongkah ketundang, le. Ni kewajiban pertama laki. Haq kedue, bahkan niki dalam kitab fikih Imam Nawawi dalam kitab Minhajut Thalibin. Lamun dengan mame niki ndeq mampu beng bini telu jelo makanan, kanggo laporan juk hakim. Misal sejelo mangkin ndeqn mampu laporan, langsung dakan baru sejelo laporan. Laporan juk hakim, niki secara fikih julu nggih, ndeqman akhlak, jadi. Lamun akhlak jangan nggih lalu dengan ini laporan lagi. Niki secara fikih isiq berat niki aran nabi napakoh kewajiban dengan misal jelo niki tiang ndeq mampu misal. Ya beng bini napi aran niki kepeng isin beli kanduk kelaq. Kanggo langsung kelaporan, tempuh tiang isiq hakim. Napi basen hakim terus, "Imhalu salasati ayyam." Pelungguh yaq kebe waktu telu jelo. Lamun telu jelo ndeq mampu yaq beng biniqin kakenan keluran, jelo keempat malik menghadap juk pengadilan. Niki secara Islam. Nah, jelo keempat pas subuh, pas kelemaq, tetep ndeq mampu. Kanggo langsung hakim menjatuhkan pasah nikah, cerai nikah. Kanggo. Dakaq ndeq setuju sebagai dengan mampu, kanggo hakim, hakim sendiri, ya bebase pelungguh, wah, pegat, wah, pisah, wah, telu jelo engkah, pas jelo keempat. Arti niki siq berat aran kewajiban dengan mampu, sehingga cocok pelungguh sebagai bini harus taat. Bahkan dalam fikih niki, niki gambaran berembe keberatan kewajiban napakoh niki. Lamun dengan mame, lamun semame misal ndeqn mampu sejelo nike beng biniqin napakoh, utang jari niki kanggo napi tagih lemaq. Wi ndeq embe napakoh, berarti berutang 100.000. Due jelo ndeq mampu sebagai laki ndeq beng napakoh, berarti berutang due jelo. Berarti 200.000. Wah, kepenter ibu ngitung. Sebulan ndeq beng bini napakoh, berarti sebulan niki tinggal ya hitung. Pire jari berarti 3 juta. Nah, 3 juta utang sebagai laki. Kanggo niki hak dengan nine niki. Laguq lamun, niki kebalikan. Lamun tiang pelungguh sami misal mangkin sebagai napi aran niki bedoe dengan toaq wajib napakohin, misal sampun lingsir ndeq tao pitandiq misal dengan toaq. Berarti tiang pelungguh sami sebagai bije ya wajib. Laguq jelo niki ndeq mampu misal beng dengan toaq napakoh niki ndeq jari utang niki. Due jelo ndeq mampu beng dengan toaq napakoh, ndeq jari utang, Mas. Laguq, ni bareh bahasa niki jangge. Telu jelo ndeq beng dengan toaq napakoh ndeq jari utang. Laguq lamun dengan nine, lamun bini ndeq tebeng napakoh jari utang. Isiq beleq kewajiban dengan mame. Terus napi hak kedue kewajiban sebagai laki, wa kiswatuhunna, napi aran pakaian. Wajib beng bini niki pakaian. Berembe care sesuai musim, Mak. Lamun maraq mangkin musim telih, wajib belangan pakaian musim telih. Nah, wah, tebelangan niki pas musim telih, araq ruen jaket-jaket nike. Lamun ndeq jaq tagih. Kanggo tagih mangkin. Ye kene wa kiswatuhunna. Beng kepeng terserah, yang penting araq. Bahkan niki dalam riwayat, ini gambaran isiq beleq kewajiban dengan mame, sehingga wajib taat sebagai dengan nine. Terus napi dalam riwayat niki, dalam riwayat Sayyidah Aisyah, hadis sahih dalam Bukhari niki. Sayyidah Aisyah bercerita, "Dakhalat Hindun bintu Utbah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Araq sopoq sahabiah, sahabat nine, sahabat Nabi laguq ye nine bini, lumbar ojok Kanjeng Nabi. Sai aran sahabat niki, nine niki? Hindun binti Utbah. Laporan ojok yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi base, "Ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun syahihun." "Ya Rasulullah, laki ke aran Abu Sofyan nike pelit keket." Mun laporan laki nuju Rasulullah si nyan terpelit sehingga nenten cukup napakoh niku untuk tiang kance untuk bijen tiang. "Illa ma akhadtu min malihi bi ghairi ilmi." Sehingga teduk-teduk entak bait kepeng. "Fahal alayya dzalika min haraj?" Apakah berdosa ya Rasulullah? Teduk-teduk entak bait kepeng semamu. Wah. Demen entak laki niki. Oke, inget niki pelit dulu ah. Pelit. Terus bait teduk, teduk apakah dosa ya Rasulullah? Nabi, basen Kanjeng Nabi, "Khudhu, silaq bait-bait teduk-teduk." Tesuruh on bait teduk-teduk laguq lamun pelit lagi kanggo bait teduk-teduk. Nah, laguq ini gara-gara dengan niki mau kelangsotan. Semilik-milik ya. Hah? Nabi, basen Nabi, dakean bait teduk-teduk laguq, araq laguq niki. Bait teduk-teduk bil ma'ruf, secara ma'ruf, secara solah-solah. Berembe kenan bil ma'ruf niki? Seukuran napakoh jelo niki. Lamun jelo niki cukup 100 ribu, berarti enggak an bait, enggak an kanggo bait 100 ribu. Lamun bait 150, berarti 50 jaq maling. Ah, 100 niki jaq halal, 50 niki jaq haram. Lamun jelo niki satag cukup, berarti satag doang kanggo bait. Iya kena Nabi silaq bait laguq bil ma'ruf. Ah, arti niki ringkesan, laki niki beduwen kewajiban hak beleq sehingga hakan pun beleq. Napi hakan pelungguh sebagai bini wajib taat ojok laki. Ndeqm kanggo ompeh-ompeh ime. Berembe-rembetan bejomel. Niki base Imam Nawawi niki dalam matan Minhajul Talibin. Napi basen beliau, "Wa man'ul labsi yusqitun nafaqah." Sekedar miaq ompeh, napi aran niki, imen laki langsung gugur nafaqah. Sekedar miaq ompeh. Misal kandak yang berdemak sekediq doang, misal langsung ompeh. Ah, berarti pelungguh termasuk nusus aran ndeqm taat. Lamun ndeq taat, base Imam Nawawi, langsung gugur kewajiban laki miaq beng nafaqah. Ndeqm berhak mangan jelo nike, kanggo tepejan jelo nike. Ah, niki secara fikih. Arti Nabi sami jamaah, dengan mame beduwen hak, dengan mame beduwen kewajiban. Dengan nine masih beduwen hak, masih beduwen kewajiban. Napi hak dengan nine? Nafaqah baruq ni, pakaian baruq ni, laguq wajib entah. Ah, napi hak dengan mame? Berembe-rembe entan harus entah. Ah, laguq beduwen kewajiban nafaqah maraq baruq nike. Nah, sehingga lamun taat jari dengan nine, ye tame surge tanpa hisab. Hak ketelun, sai tame surge tanpa hisab sami jamaah? Nah, niki hak pertanyaan ibu baruq niki ndeq tekewaq lamun isi bije jari misal base. Nah, niki jaq hak ketelu lain tame. Sai niki? Wal walad al barra biwalidaih, dengan hak tame surge tanpa hisab, dengan hak berbakti ojok dengan toaq. Lamun ndeq kewaq dengan toaq ajaq, ndeq tiaq tame surge tanpa hisab. Araq penyebabnya malik base niki. Ah, niki jaq, solah-solah entar mudah-mudahan tekerisaq, tepeririq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saling tungah, saling kan. Laguq semeriq-meriq aran inaq niki ruen doang, tetep tebuan ini. Semeriq-meriq anak ojok ibu masih tetep masih kangen inaq. Kadang-kadang ruen doang aran jaq dengan irup pilih bau dendeq tiang pelungguh mesaq. Niki dalam riwayat-riwayat hak sahih, dalam riwayat Muslim, sebagian sahabat masih araq ndeq taat ojok dengan toaq. Walaupun akhir solah entan. Pas sakratul maut sampun cerita. Sebagian sahabat, kance sahabat masih besiaq. Bahkan sekelas Sayyidina Abu Bakar kance Sayyidah Fatimah. Sai Sayyidina Abu Bakar niki sahabat paling tekangan isiq Kanjeng Nabi. Sai Sayyidah Fatimah niki bijen Nabi yang paling kangen isiq Nabi. Daka menu besiaq niki. Pas dia ya wafat, dia pun saling maafan. Nah, mudah-mudahan tao saling maafan niki ya niru. Sehingga lemaq di antara kenikmatan surga ayat mau, "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana." Yang tecabut rasa-rasa ndeq demen ojok dengan toaq, rasa-rasa ndeq demen ojok tetangga, rasa-rasa ndeq demen ojok bije jari lapuqan tecabut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ikhwanan betul-betul tiang pelungguh sami maraq semeton haq saling tunah kangen doang leq dalem surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin jaq sampunan wah, napi aran niki, bije ndeq demen ojok dengan toaq, dengan toaq ndeq demen ojok bije. Lamun sulit jaq, iliq jauh iliq doa. Berembe-rembe kelengeq bije doa, berembe-rembe kelengeq napi dengan toaq doa. Adit bareng-bareng solah akhir hayat. Soal basen ulama di antara dosa haq sebapan dengan nike ya wafat dalam keadaan su'ul khatimah, napi durhaka ojok dengan toaq. Niki haq paling bahaya di antara akbarul kabair basen para ulama, di antara sebeleq-beleq dosa setelah syirik, uququl walidain, durhaka ojok dengan toaq. Arti napi baruq telu dengan niki haq tame surga tanpa hisab? Artin yang tebeng husnul khatimah. Soal syarat dengan niki ya tame surga tanpa hisab harus husnul khatimah. Sehingga lamun bedoe telu amalan baruq niki. Napi genem tuntut ilmu, haq kedue taat jari dengan nine ojok laki, haq ketelu jari bije taat ojok bakti ojok dengan toaq, artin ya tebeng husnul khatimah. Lamun husnul khatimah baruq dia tame surga tanpa hisab. Terus keempat, di antara karomah, di antara kemuliaan dengan haq ya tame, dengan haq jaga sembahyang, lemaq paling sambung nggih jam 5. Pas jam 4 teh baru mulai kan, pas sejam nggih. Mudah-mudahan araq manfaat, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican tekerisaq ate di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekerisaq angen, tekerisaq hubungan, hubungan kance Deside Allah, hubungan kance bije jari, hubungan kance dengan toaq, hubungan kance masyarakat, hubungan kance guru-guru selapuqan tekerisaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adit bareng-bareng husnul khatimah, adit bareng-bareng tame surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, sila, ya, terakhir ini situ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وما قرب إليها من قول أو فعل أو اعتقاد أو نية. اللهم أدخلنا جنتك بغير سؤال وعذاب وحساب. اللهم اجعلنا وأولادنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا هذه وأهل مجلسنا هذا، مجلس مصلى Cahya Iman، من أهل العلم والخير والسعادة والقرآن، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والظلم والضير والطغيان. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. الفاتحة.